Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ laiˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ awˬ lawn peu g'aw ve awˬ hk'aw lo na veuˬ. Hehˆ puiˉ hk'aw liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14, kaˇ naˉ ehˉ 24. Hehˆ puiˉ hk'aw liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14, kaˇ naˉ ehˉ 24. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Kaˍlehˆ lehˬ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ ca jaˆ nyi taˉ peuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ piˇ g'a taˍ ve awˬ pa awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'a k'a taˍ ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ hk'aw leh Kaˍlehˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Kaˍlehˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa chaw a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍhpuˇnaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, Kaˍlehˆ lehˬ Yeˍhpuˇnaˍ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, Kaˍlehˆ k'oˆ ve chaw hpuiˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hk'a leh Kaˇlaˇ hkawˇ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, awˬ hk'a leh yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'a leh ka tiꞈ yeˬ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Moˉseˍ chi awˬ hk'a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˆ teˇ hk'aˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hk'a leh G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ leh awˬ hk'a leh ca jaˆ nyi tcuh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hk'a leh Paˍraˍ hehˆ puiˉ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw, Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn awˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ Kaˍlehˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ shu htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Kaˍlehˆ lehˬ shu htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ hk'a leh yawˇ shu htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ ve co hpawˇ ha hpawˇ, yawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ kuiˬ, G'uiˬsha yonˍ kuiˬ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'a leh awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ nu ve chaw htaꞈ peun daꞈ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e le ve hpawˇ lo shu htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ htaˇ, chehˇ sha htaˇ, teˇ ceuˬ le le အဆင်ပြေ htaˇ ceh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ jiˆ k'ai ce. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhˬ leh cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˉ leh Kaˍlehˆ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ puiˉ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ laˇ k'oˆ k'o g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hoˉ Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ deˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hk'a leh awˬ hoˉ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh deˇ ve awˬ hk'aw lo Kaˍlehˆ paˇ-oˬ laˇ k'oˆ k'o, awˬ hk'a leh Kaˍlehˆ chi maˇ paˇ ce. Hk'e k'o, yawˇ kaꞈ maˇ tuꞈ hkanˍ laˇ k'oˆ k'o, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ kaꞈ maˇ meuꞈ laˇ k'oˆ k'o, meuꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ g'a hpuˇ-a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ lehˬ chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ awˬ hoˉ te laˇ chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te. Shu chi awˬ hk'a leh awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh deˇ piˇ ve hkui piˇ ve te ve htawˇ, Kaˍlehˆ lehˬ oˇ hk'e maˇ te ce. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chaw daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ peun daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le k'oˆ k'o, awˬ hk'a leh le, kawˆ tuˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve chaw, Kaˍlehˆ lehˬ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ haˆ yaw haˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve chaw kaꞈ, Kaˍlehˆ lehˬ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ haˆ yaw haˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kuiˬ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui leuˉ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ mawˬ hpehꞈ law le tehꞈ k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 g'aˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ hui oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi taˍ ve yoˬ. Ca jaˆ nyi leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ chi a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, pu htoˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ chehˇ ve chaw chi ngaˬ hui aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ law k'o, ngaˬ hui paˉ ceˬ ehˉ hk'e le ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ ca bawˆ e k'o, ngaˬ hui lehˬ suh tuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca bawˆ leh maˇ g'a naˉ neˬ leh, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo chaw 10 g'aˇ chi k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ leh ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ yaˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw 10 g'aˇ chi awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Ngaˬ hui lehˬ g'a suh tuˬ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, deuˉ ehˍ shaˆ te leh awˬ hk'e leh k'oˆ chehˇ ve htawˇ, Kaˍlehˆ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'e leh maˇ heˆ-oˬ ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ kawˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ lehˬ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi caˇ, 10 g'aˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh teˇ hpawˇ lo chehˇ leh nyiˇ g'aˇ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ chi awˬ hk'e leh teˇ hpawˇ naˉ neˬ le. Hk'e k'o mehˇ aꞈ k'awꞈ caˉ leh mehˇ aꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi k'o chaw 10 g'aˇ chi awˬ hk'e leh mehˇ chi maˇ ve naˉ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ mehˇ ceh tiˉ k'o awˬ tehˬ na k'o yuˇ nehˬ chaw shonˇ a ve naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ kawˆ laˇ k'o k'o maˇ kawˆ. Yawˇ hui chi hk'e te k'oˆ a ve htaꞈ pa taw leh oˇ ve 10 g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ kaˍ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ g'a k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, yawˇ hui ve awˬ to htaꞈ tiˇ kaꞈ tiˇ pehˍ la la ve yoˬ le. Yaꞈ mvuhˇ ca la la ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve aˬ cheꞈ neˬ oˇ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve htawˇ, kawˆ tuˬ ve awˬ kaˍ lehˉ lo, suhˉ caꞈ naˍ caˍ ve awˬ kaˍ lehˉ lo yawˇ hui g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, Kaˍlehˆ lehˬ maˇ kawˆ leh, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a kawˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, yawˇ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh le, awˬ leuˉ hpehꞈ ve ceˇ. G'a k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, awˬ leuˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ naˉ neˬ le. Yawˇ yonˍ ve chi awˬ geu tcuhˆ naˉ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, tcuhˆ awˬ geu yeˬ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ geu tcuhˆ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh, Kaˍlehˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ ve a shaꞈ chi hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ, a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui ca bawˆ leh maˇ g'a taˍ, ngaˬ hui lehˬ g'a suh tuˬ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, chaw chiˉ maˇ maꞈ ve htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ maˍ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ laꞈ haˉ maˇ gaˬ tcuh. A ma k'awꞈ te tcuh le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh hehˆ puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi awˬ k'awꞈ cawˬ to tcuh taˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, Kaˍlehˆ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a k'awꞈ cawˬ to ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ chi hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ le k'oˆ k'o, 80 hk'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ taˍ ve, oˇ htaˇ yawˇ ca jaˆ nyi taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Heˍbronˍ teˇ tawn htaꞈ yawˇ awˬ shiˉ awˬ kan g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, 85 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw, yawˇ a shaꞈ 40 hk'awꞈ htaˇ ca jaˆ nyi taˍ ve mvuhˇmiˬ le, oˇ ve htaꞈ yawˇ a shaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ shiˉ awˬ kan oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, a shaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ nyi nyi k'o maˇ-oˬ, mawˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, Kaˍlehˆ lehˬ ceˇ a shaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma chi awˬ hk'e leh le hk'aˬ hk'e le ceh tiˉ sheˍ le k'oˆ k'o, a shaꞈ 40 hk'awꞈ hk'e le ceh tiˉ nyi ma chi awˬ hpeˆ tehꞈ jaˇ sheˍ ceˇ. Nyi ma chi awˬ hk'e leh teꞈ la nawˇ la jaˇ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ geu tcuhˆ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi awˬ leuˉ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ a shaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ shinˉ awˬ ka g'a ca taˍ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ awˬ kaꞈ yawˇ ve nyi ma lehˬ a shaꞈ 40 hk'awꞈ hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le k'oˆ k'o hk'a leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ve htaꞈ yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ piˇ g'a taˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ve htaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ, yawˇ teˇ co-e ceh tiˉ g'a caˇ leh peu-eˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve yaˇ co-e duˬ co-e teˇ co-e peuˬ teˇ co-e awˬ bon awˬ shinˉ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yawˇshuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, kaˉ naˆ ehˉ 13 leh kaˉ naˆ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh le, Oˇ htaˇ Yawˇshuˆ lehˬ, Yeˍhpuˇnaˍ ve yaˇ paˍ Kaˍlehˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ oˇ ve yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o hk'a leh, Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e le mvuhˇmiˬ pehˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Kaˍlehˆ lehˬ oˇ htaˇ yawˇ a shaꞈ 40 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ ca jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ca jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'a leh, Heˍbronˍ tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, Yawˇshuˆ chi awˬ hk'a leh, Kaˍlehˆ-oˬ, Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ ca chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, Yawˇshuˆ lehˬ Kaˍlehˆ htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ ce. Awˬ bon hk'a dehꞈ naꞈ piˇ ve, awˬ bon naꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ oˇ ve yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, Kaˍlehˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve pa taw, Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ lehˬ Kaˍlehˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve yoˬ ce. Hk'e k'o, Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law le k'oˆ k'o hk'a leh, Heˍbronˍ venˇ naˉ ne le. Heˍbronˍ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, venˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbronˍ venˇ chi shu aꞈ peun daꞈ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Shu aꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shu aꞈ peun daꞈ ve, shu aꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve venˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Heˍbronˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh ce, ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ chehˇ taˉ kuiˬ venˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ Heˍbronˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Heˍbronˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ tuˬ aˉ poꞈ k'o ehˉ kaꞈ te leh awˬ hk'a leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ k'aw jaw kaꞈ Heˍbronˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ suh ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ miˇ ma Saˍraˆ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma chi ve htaꞈ Heˍbronˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tuˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw, Heˍbronˍ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ peun daꞈ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ peun daꞈ ve venˇ chi ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ peun daꞈ ve shu aꞈ maˇ shuˍ ve Kaˍlehˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, venˇ chi ve htaꞈ yawˇ awˬ shiˉ awˬ ka g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ g'a ve awˬ shiˉ awˬ ka chi ve htaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve yaˇ co-e duˬ co-e, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, awˬ shiˉ awˬ ka chi ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le awˬ shiˉ awˬ ka chi ve htaꞈ yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ yawˇ piˇ g'a taˍ ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ bon awˬ shinˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ g'a hkanˍ caˇ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai-a veuˬ tehꞈ, ngeh chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ caˇ leh naꞈ piˇ le. Teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo keu daꞈ ve hk'a shuˍ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ laˇ leh, Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve a hkaw-anˬ nawˬ piˇ laˇ ve pa taw leh htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Kaˍlehˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ ve awˬ bon shinˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ g'a hkanˍ ca taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Kaˍlehˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ geu hk'a dehꞈ tcuhˆ nawꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve chi ve htaꞈ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ luˬ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ hto laˇ maˇ g'a ve htawˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo luˬ chehˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'a shuˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ leh k'awꞈ naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.